Rohingya Son Jabul Korim YouTube channel audio video. Rahmatullah, aijja goyantu formaic. Zibar nam óilde Harun, Mazi Harun, táke Unsibarang kemot. Aró AR commander fas gorí aró. AR commander mani nizor koumor hédmot goróya. Toi nizor zatolla foran doya. Aró goróya de Busidong. Busidong Dumbai hoóde zaga iyanor, ziba niki Mazi Harun ehón asé de, un Sammarkul kemor mazé hás gorí. Toi nizor koumolla ze honó ekkán mojbur óiye de, híbare. Toi Mazi Harune ki goré de? Ufokar goré, bálai goré. Koumor ham goré, sob somoi 24 gónta. Aró hás gorí AR uggwá dhoóñr commander, ehón táke de aró Sammarkulor mazé. Muúmikká tákibolla bóli, koumor hédmot goríbolla. Toi Harune ar ki hoó? Añí Harun honó dino bodoli no faijjum. Añárar tonzime yare hámica foran diyum. Añí commander Harun bái bodoli no faijjum. Hámica nizor zatolla di añí foran di faijjum. Añí commander Harun de bodoli no faijjum. Añárar mastor Nobi Husen, ziba asé zimmadar. Añí Harune dua gorir házaro házar. Aró 2025, 7 mac, 14 tarikor formaic. Formaic faiba de Rohingya Son Jabul Korimor channel ottu faiba, Malaysiar bukottu. Hono bái bifodot foille añí Harun tuli loiyum. Zeddúr fari eddúr modot hámica goríyum. Añí Harun así Sammarkulot, tuáñra monot rakíyo. Hámica AR er tonzim mili tákibo. Añí commander Harun bái de hámica age táikum. Añí agor moto así, bodoli no faijjum. Hás gorí, zedún niki aró AR er sáti ókkol, Kutufalong, Baluháli, Unsifarang, zedún niki asó báiyain beggúnoré, commander Harun báiyor torfóttu ki hoó? AR et asé zeduggún, aró Tiger or fuain. Hámica añára ettefak ói mili tákitam. Ar Harune hoódde, fottí kemot zeduggún asó, AR er sáti báiyain, añí Harunor torfóttun zanai dir salam. Añárar mastor Nobi Husenore hámica bodoli no faijjum. Añí komandar Harun bái de, beggúnor hédmot goijjum. Aró hoódde, komandar Harun báiye. Unsifarangot asé hodún sáti báiyain re. Añí komandar Harun tuáñralla dua goróm re. Baluhali Kutufalong asé sáti báiyain re. Añí komandar Harun tuáñralla dua goittám re. Duniyai de bodoli gile, añára honodin no bodoillum. Añí ARAr komandar, hámica tákiyum. Añára ARAr tonzimot hámica tákiyum. Allah rahám goille beggúne zai jihad goijjum. Aró hoódde sáti báiyain beggúnoré. Añára ARAr tonzimot ettefak ói de tákiyum. Somoi óile Arkanot zai jihad goríyum. ARAt asé bagor fuain, añára bagor dóre tákiyum. Añí komandar Harun bái, bodoli no faijjum. Faille nizor kuomollai añára mehénnot goríyum. Zedún asó añára Ruáingga zati dua goríyum. Añí komandar Harun bái, gomor mehénnot goijjum. Honó bái bifodot foille añí uddár goríyum. Sammar kulor maze Harun, añára hámica tákiyum.